Kohtunikutöö eelis advokaaditöö suhtes on see, et kohtunik ei ole kunagi seotud oma kliendi positsiooniga. Ma olen seotud oma südametunnistuse ja selle ajaressursiga, mida ma õiguse mõistmiseks saan kasutada. Praktilise poole pealt kindlasti see, et sa määrad ise endale tähtajad, võrreldes advokaadina, kellele määrab kohtunik tähtajad. Puhkus on päris puhkus. Sellist puhkust ei olnud mul olnud peaaegu 15 aastat, nagu nüüd esimesel kohtuniku aastal. Võrreldes advokaaditööga võimaldab kohtunikutöö rohkem keskenduda sisule, rohkem keskenduda õiguslikule analüüsile. See, et on võimalus minna puhkama nii, et sa paned arvuti kinni ja ei mõtle selle puhkusel üldse tööle. Et advokaadina minul sellist luksust ei olnud ja ma arvan, et paljudel advokaatidel ei ole. Kohtunikutöö on puhas õiguse mõistmine, mitte ettevõtlus ja see sobib mulle paremini. Kohtunik on iseenda sõltumatu ja iseseisev peremees ja kohtunik on vaba argumenteerima oma lahendites nii, nagu ta peab oma südametunnistuse ja seaduse järgi õigeks. Lisaks puhkus on puhkus. Advokaadina tegutsedes puhkus oli kontorist väljas valve, ehk tööd tuli teha ka ebastandardsel ajal ja ebastandardsetes kohtades. Kui advokaadina oled sa piiratud küllaltki palju klientide juhistega ja ka kliendi eelarvega, siis kohtuniku töös on sinu piiriks ja orientiiriks seadus ja südametunnistus. Nii et ma arvan, et see on küllaltki suur eelis. Minu jaoks peamine eelis, kui ma võrdlen kohtuniku ja advokaaditööd kohtunikuna, on sõltumatus kliendi positsioonist ja võimalus ise otsustada. Kohtunikutöö eelis advokaaditöö ees on sõltumatus.